Ko e lotu fakaʻaho ki he fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Falala kia Sihova. Potu folofola, Saame 125 veesi 1 ki he 2. Ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku nau hangē ko moʻunga Saione ʻene taʻemauea, ka ʻoku nofo pē ʻo taʻengata. Hangē ko Selusalema ʻoku takaiʻi ʻe he ngaahi moʻunga, pehē ʻoku takaiʻi hono kakai ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ko e makatuʻu fakamalu kiate au. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa ʻeni, ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. ʻEiki Sīsū, ko koe ia ʻa e makatuʻu. Ko koe ia ʻoku ou falala ki ai lolotonga ʻeku fononga he māmani ko ʻeni. Pea moʻoni pē fatu Saame ia ʻo e ʻaho ni, ko e falala kiate koe Sihova, ʻoku hangē ia ko e malu ʻa Selusalema he ngaahi moʻunga ʻoku haʻo takai ai. Ko e falala kiate koe Sihova, ʻoku te ongoʻi malu mei he laʻā mo e angi ʻa e afā. ʻEiki, fakamolemoleʻi au heʻeku faʻa falala ʻaku ki heʻeku koloa mo ʻeku poto. Lahi e taimi ʻoku ou falala pē au ki hoku mafai mo hoku talēniti. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou siʻaki kotoa ia, ka u falala pē kiate koe Sihova. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku ofongi kitautolu ʻe he fatu Saame ʻo e ʻaho ni ki he mahuʻinga ʻo e falala kia Sihova. Ko e faʻu e Saame ni ʻe Tēvita ki he taimi ʻoku ne faʻa hū mai ki tuʻa mei hono palasi, ʻo ne mamata ki he haʻo takai ʻa e ngaahi moʻunga ʻi loto Selusalema. Pea ko ʻene fakalaulauloto ia ki he hangē ko e haʻo takai ʻe he ngaahi moʻunga ʻa Selusalema, ʻoku pehē pē ʻa e malu mo e hao ʻa e kakai ʻoku falala kia Sihova. Pea toki kalanga ai ʻa e punake, Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au. ʻIo, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ne lilingi he funga ʻo e kolosi, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Poleʻi kitautolu kaungā taau pē mo koe Sīsū ki he mahuʻinga ʻetau falala kia Sihova. ʻAve ki he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ʻave ki ai ʻetau ngaahi vīsone, ʻave ki ai hoʻo ngaahi palani, ʻave ki ai hoʻo kiʻi fāmili, tekaki kia Sīsū hoʻo moʻui, ke fakapapauʻi he ʻaho ni ʻoku tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Talamonū atu ki he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ni, manatuʻi, falala maʻu pē ki he mafi ʻo Sihova, pea ʻoua naʻa ngalo ke ke kole maʻu pē kia Sīsū. Taau pē mo koe Sīsū he ʻaho ni, pea hokohoko atu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.